Entre, Ismène. Tu es déjà levée? Je viens de ta chambre. Oui, je suis déjà levée. Toutes les deux alors. Toutes les deux vous allez devenir folles et vous lever avant les servantes. Vous croyez que c'est bon d'être debout le matin, à jeun, que c'est convenable pour des princesses? Vous n'êtes seulement pas couvertes. Vous allez voir ce que vous allez encore me prendre mal. Laisse-nous, nourrice. Il ne fait pas froid, je t'assure. C'est déjà l'été. Va nous faire du café. Elle s'est assise, soudain fatiguée. Je voudrais bien un peu de café, s'il te plaît, nounou. Cela me ferait du bien. Ma colombe, la tête lui tourne d'être sans rien, et je suis là, comme une idiote, au lieu de donner quelque chose de chaud. Elle sort vite. Tu es malade? Ce n'est rien, un peu de fatigue. C'est parce que je me suis levée tôt. Moi non plus, je n'ai pas dormi. Il faut que tu dormes, tu seras moins belle demain. Ne te moque pas. Je ne me moque pas, cela me rassure ce matin que tu sois belle. Quand j'étais petite, j'étais si malheureuse, tu te souviens? Je te barbouillais de terre, je te mettais des vers dans le cou. Une fois, je t'ai attachée à un arbre et je t'ai coupé tes cheveux, tes beaux cheveux. Comme cela doit être facile de ne pas penser de bêtises avec toutes ces belles mèches lisses et bien ordonnées autour de la tête. Pourquoi parles-tu d'autre chose? Je ne parle pas d'autre chose. Tu sais, j'ai bien pensé, Antigone. Oui, j'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle. Oui. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Il nous ferait mourir. Bien sûr, à chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir. Et nous devons aller enterrer notre frère. C'est comme ça que ça a été distribué. Qu'est-ce que tu veux que nous y fassions? Je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais bien voulu ne pas mourir. Écoute, j'ai bien réfléchi toute la nuit. Je suis l'aîné, je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête tout de suite. Et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondéré. Je réfléchis. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone, d'abord c'est horrible, bien sûr, et j'ai pitié moi aussi de mon frère, mais je comprends un peu notre oncle. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Il est roi, il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas roi, il ne faut pas que je donne l'exemple. Moi, ce qui lui passe par la tête, la petite Antigone, la sale bête, l'entêtée, la mauvaise, et puis on la met dans un coin ou dans un trou, et c'est bien fait pour elle, elle n'avait qu'à ne pas désobéir. Allez, allez, tes sourcils joints, ton regard droit devant toi, et te voilà lancé sans écouter personne. Écoute-moi, j'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Essaie de comprendre au moins. Comprendre. Vous n'avez que ce mot-là dans la bouche, tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau, à la belle et fuyante eau froide, parce que cela mouille les dalles, à la terre, parce que cela tache les robes. Il fallait comprendre qu'on ne doit pas manger tout à la fois, donner tout ce qu'on a dans ses poches aux mendiants qu'on rencontre, courir, courir dans le vent jusqu'à ce qu'on tombe par terre et boire quand on a chaud, et se baigner quand il est trop tôt ou trop tard, mais pas juste quand on a envie. Comprendre, toujours comprendre. Moi je ne veux pas comprendre, je comprendrai quand je serai vieille, si je deviens vieille, pas maintenant. Il est plus fort que nous, Antigone, il est le roi, et ils pensent tous comme lui dans la ville. Ils sont des milliers et des milliers autour de nous, grouillant dans toutes les rues de Thèbes. Je ne t'écoute pas. Ils nous hueront, ils nous prendront avec leurs 1000 bras, leurs 1000 visages et leur unique regard. Ils nous cracheront à la figure, et il faudra avancer dans leur haine sur la charrette avec leur odeur et leur rire jusqu'au supplice. Et là, il y aura des gardes avec leurs têtes d'imbéciles congestionnées sur leur col raide, leurs grosses mains lavées, leurs regards de bœufs qu'on sent qu'on pourra toujours crier, essayer de leur faire comprendre qu'ils vont comme des nègres et qu'ils feront tout ce qu'on leur a dit scrupuleusement sans savoir si c'est bien ou mal. Et souffrir? Il faudra souffrir, sentir que la douleur monte, qu'elle est arrivée au point où on ne peut plus la supporter, qu'il faudrait qu'elle s'arrête, mais qu'elle continue pourtant, et monte encore, comme une voix aiguë. Oh, je ne peux pas, je ne peux pas. Comme tu as bien tout pensé. Toute la nuit, pas toi? Si, bien sûr. Mais tu sais, je ne suis pas très courageuse. Moi non plus. Mais qu'est-ce que cela fait? Tu n'as donc pas envie de vivre, toi? Pas envie de vivre? Qui se levait la première le matin rien que pour sentir l'air froid sur sa peau nue? Qui se couchait la dernière seulement quand elle ne pouvait plus de fatigue pour vivre encore un peu plus la nuit? Qui pleurait déjà toute petite en pensant qu'il y avait tant de petites bêtes, tant de brins d'herbe dans les prés qu'on ne pouvait pas tous les prendre? Ma petite sœur. Oh non, laisse-moi, ne me caresse pas. Nous ne mettons pas à pleurnicher ensemble maintenant. Tu as bien réfléchi, tu dis?
Tu penses que toute la ville hurlante contre toi, tu penses que la douleur et la peur de mourir, c'est assez? Oui. Sers-toi de ces prétextes. Antigone, je t'en supplie, c'est bon pour les hommes de croire aux idées et de mourir pour elles. Toi, tu es une fille. Une fille, oui. Ai-je assez pleuré d'être une fille? Ton bonheur est là devant toi, tu n'as qu'à le prendre. Tu es fiancée, tu es jeune, tu es belle. Non, je ne suis pas belle. Pas belle comme nous, mais autrement. Tu sais bien que c'est sur toi qui se retournent les petits voyous dans la rue, que c'est toi que les petites filles regardent passer, soudain muettes, sans pouvoir te quitter des yeux jusqu'à ce que tu aies tourné le coin. Des voyous, des petites filles. Et Aimon, Antigone. Je parlerai tout à l'heure à Aimon. Aimon sera tout à l'heure une affaire réglée. Tu es folle. Tu m'as toujours dit que j'étais folle, pour tout, depuis toujours. Va te recoucher, Ismène. Il fait jour maintenant, tu vois, et de toute façon, je ne pourrai rien faire. Mon frère mort est maintenant entouré d'un garde exactement comme s'il avait réussi à se faire roi. Va te recoucher, tu es toute pâle de fatigue. Et toi? Je n'ai pas envie de dormir, mais je te promets que je ne bougerai pas d'ici avant ton réveil. Nourrice va m'apporter à manger. Va dormir encore. Le soleil se lève seulement. Tu as les yeux tout petits de sommeil. Va. Je te convaincrai, n'est-ce pas? Je te convaincrai. Tu me laisseras te parler encore? Je te laisserai me parler, oui. Je vous laisserai tous me parler. Va dormir maintenant, je t'en prie. Tu seras moins belle demain. Pauvre Ismène. Tiens, te voilà un bon café et des tartines, mon pigeon. Mange. Je n'ai pas très faim, nourrice. Je te les ai grillées moi-même et beurrées comme tu les aimes. Tu es gentil, nounou. Je vais seulement boire un peu. Où as-tu mal? Nulle part, nounou. Mais fais-moi tout de même bien chaud comme lorsque j'étais malade. Nounou plus forte que la fièvre. Nounou plus forte que le cauchemar. Plus forte que l'ombre de l'armoire qui ricane et se transforme d'heure en heure sur le mur. Plus forte que les 1000 insectes du silence qui rongent quelque chose, quelque part dans la nuit. Plus forte que la nuit elle-même avec son ululement de folle qu'on n'entend pas. Nounou plus forte que la mort. Donne-moi ta main comme lorsque tu restais à côté de mon lit. Qu'est-ce que tu as, ma petite colombe? Rien, nounou. Je suis seulement encore un peu petite pour tout cela. Mais il n'y a que toi qui dois le savoir. Trop petite pourquoi, ma mésange? Pour rien, nounou. Et puis tu es là. Je tiens ta bonne main rugueuse qui sauve de tout. Toujours, je le sais bien. Peut-être qu'elle va me sauver encore. Tu es si puissante, nounou. Qu'est-ce que tu veux que je fasse, ma tourterelle? Rien, nounou. Seulement ta main, comme cela, sur ma joue. Voilà, je n'ai plus peur. Ni du méchant ogre, ni du méchant de sable, ni de Tatou à tout qui passe et emmène les enfants. Nounou, tu sais, douce, ma chienne, oui, tu vas me promettre que tu ne la gronderas plus jamais. Une bête qui salit tout avec ses pattes, ça ne devrait pas entrer dans les maisons. Même si elle salit tout, promets, nourrice. Alors il faudra que je la laisse tout abîmer sans rien dire? Oui, nounou. Ah, ça serait un peu fort. S'il te plaît, nounou. Tu l'aimes bien, douce, avec sa bonne grosse tête. Et puis, au fond, tu aimes bien frotter aussi. Tu serais très malheureuse si tout restait propre, toujours. Alors je te le demande, ne la gronde pas. Et si elle pisse sur mes tapis? Promets que tu ne la gronderas tout de même pas. Je t'en prie, dis. Je t'en prie, nounou. Tu profites de ce que tu câlines. C'est bon, c'est bon. On essuiera sans rien dire. Tu me fais tourner en bourrique. Et puis, promets-moi aussi que tu lui parleras souvent. A-t-on vu ça, parler aux bêtes? Et justement, pas comme à une bête, comme à une vraie personne, comme tu m'entends faire. Ah, ça non, à mon âge, faire l'idiote. Mais pourquoi veux-tu que toute la maison lui parle comme toi à cette bête? Si moi, pour une raison ou pour une autre, je ne pouvais pas lui parler. Plus lui parler, plus lui parler. Pourquoi? Et puis, si elle était trop triste, si elle avait trop l'air d'attendre tout de même, le nez sous la porte, comme lorsque je suis sortie, il vaudrait peut-être mieux la faire tuer, nounou, sans qu'elle ait mal. La faire tuer, ma mignonne? Faire tuer ta chienne? Mais tu es folle ce matin. Non, nounou. Voilà, Aimon. Laisse-nous, nourrice, et n'oublie pas ce que tu m'as juré.